ba komemorasaun Loron Nasionál Juventude no Loron Masakre Santa Cruz ladauk profisionál hodi organiza eventu rua ne'e ho di'ak. Tersa-feira ne'e, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, nota, iha komemorasaun loron boot nasionál rua ne'e, komisaun organizadora, liuliu pesoál Master of Ceremony, MC, la iha preparasaun di'ak hodi jere eventu importante ne'e. La hanesan tinan-tinan, tinan ne'e komisaun la prepara fatin espesífiku ba ekipa média, jornalista sira, oinsá mak bele partisipa ativu, halo kobertura ba eventu mais importante ida-ne'e. Piór, sira duni tun sai jornalista sira durante serimónia la'o. Nune'e mós, bainhira atu dirije orasaun, la tuir ajenda ne'ebé iha ona, inklui mós bainhira atu tara tais ba líder sira, ba eis-titulares, la iha preparasaun ba tais. MC halai bá-mai iha palku leten, hodi bolu via microphone, ho lian ne'ebé maka'as ba nia ekipa atu lori tais mai iha bainaka VIP sira-nia oin, ne'ebé hatudu katak komisaun organizadora la iha preparasaun di'ak. Reportajen Mela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.